Ou kone ki li dir semenn dernier? Semenn dernier, Xavier vini, li dir nou bizin tir kann, nou bizin plant gandia dan plas kann. Amen. Amen. Soyons raisonnables. Ki kalite parti? Mo pa pe exazere la, hein? Ti dan lagazet ankor semenn dernier sa. Me ki kalite parti nou pe deal avek? Eski sa kalite parti la ki ou anvi vote vinn dan gouvernman, mo bann frer e ser? Sa parti la ki ou anvi dime gouverne ankor? Enn parti ki ti konn amize, legaliz gandia, plant gandia, e les mwa dir ou enn zafer. Ou kone kouma ou kone mintnan, pou linstan, mo lasante. Mo fer enn reynion pou get sa problem ladrog la. Mo fer bann ONG ki pe travay avek bann dimoun ki pran ladrog vinn get mwa. Set ONG vinn get mwa. Ou ena sa group Terre Rouge la, Idriss Goomany, ou ena Cassis, ou ena Hindu House, ena bann lezot group vini. Set group ti vinn get mwa. Mo dir tou le set group, mo demann zot enn par enn, eski zot pe travay avek bann dimoun ki pran ladrog? Dir mwa, eski nou bizin legaliz gandia a Moris? Mo demann zot enn par enn. Depi enn kote, mo bann frer e ser, zot tou dir mwa, dokter, pa fer sa. Pa fer sa, si ou fer sa, katastrof.